Adoketait na adoloki Kumi, akoto eoŋ alimun ebe aloma ekokolan Kumi. Ekokolan ŋoni, epedori na aitosoma Kaposatana, epedori na ainyarai idio akiro kere. Lo da abu akoko, akoko ainapakin, akoko aisirigin, lo diocese. Naarai ibore abala eoŋ akoko aisirigin lo diocese. Kaponat abalar Papa Bishop, bon ebe, mam ice eswamak etacitai, erai abeit. Naarai eoŋ ŋesi ajai nen office ŋon. Ido ikokolak lu itosomaete tactic lo kopana agolonor Ikristayon kwap ŋina. Toni adolokin adoketait, elototo agirunan atesin kwana, etwana etuŋanan erai kesi aiyalama. Naarai ekotos kesi alosit ŋina in full swing. Agearu kawa ŋina, arai ikapun ŋul atukia ates. Ŋun ŋesi eyaŋ etukokino okiror lo ayaŋaar omusago. Ido ineras aisaba, na abala bon ebe, ekanisa ŋesi iwosata okunya. Konye ora okunya ŋesi iwosata ekanisa, dodo anai footing bills, lu ekoto okoti, lu ekotosi lawyers. Akisip lo, ejai lu aimua all avenues, iboro kere, iponesio kere. Toni adolokin ituŋa, olosete akokon ikapun do ŋun. Anyarata ŋes akoko, naarai ikokoete paaran. Oyaŋarit ikapun ŋun, mam eyaŋaunito treasury lo ofisi. Eyaŋarete aitosom iriagon ice, aiboinikini Kumi Hotel. Ne ejanani kesi meeting. Ido Kumi Hotel ŋina, etiakatiakaete, imakio da lu, kaponat abalar Papa Bishop, imakio da ice alomasi toma. Erai abeit, ijeni jo, iso imakio, idolosi alimonokin, we condemn sin. Konye iso bobo imakio ice, ijiri iso to be condemned. Adia ka kopana ŋo, ebaka, "Otukokis imakio, mam ilimorete akiro ŋun, mam ikot ituŋa lo kiŋ ojenutu." Konye aŋaŋatos iso, apedepede luce olutari. Kanu aroni so, na adolo kadoketait no Kumi, imakio da alomasi, ailokinos toma akoko na, adolokin na ikapun ŋul etukuna ates, keda akoit ikanisan eŋaar ikanisan. Ikapun ŋun, mam bobo eyaŋaro epase, mam bobo eyaŋar ikapun ŋun kere. Arai etiakatiakau epercentage lo abeit ayaŋaun ofisi. Erai do kwana itumiareit ŋet ikapun ŋun, arai ekimat, keda do kwana lo eiŋarai Kumi Hotel. Nibolikinos kesi meeting, anu ayaŋarai ikapun ŋun omusago. So we have now another diocese. We have another cult diocese. And the headquarter is Kumi Hotel. Kumi, yes. Kumi Hotel, ŋesi ibolikinos kere. Ide imakio lo ireporting aite ŋina. Ejai atiakar ikapun idis. Abore ikapun lo ipu, oyaŋat idis etukokin ka arai etukut 150. Iŋare etwata ŋin 20,000. Luce ŋun kere epaikinete kede ekimat. Edoloto ŋina lo etukuna ŋina, etiakatiakau ŋun, oboŋunete amasia, ebia, lu emasit ŋun. Masia ebia, nyamia ipege, akonyai, teyo. So, ŋes atemar ŋun ebe, amamu aloma ekokolan ai, Kumi, ŋes nat abala ŋun. Na iyarekini, ekokolan ebut akoko, ayar. Naarai kwana opotu odolokis einer akiro nu eyarit. Ido, iŋarenikinitos imakio, mam ŋerumete ilec naarai arai ŋekimat. Naarai abeit ayar ayoŋ. Ida ayario ka, keda Papa Bishop, arai imakio ŋes iŋarenikitos. Esiitikini ŋo na abala edope kimat, actually Reverend Michael Okuyi Esakan, I like him so much. Ebala bon ebe, the first enemy of a priest is a fellow priest. Apak eoŋ nishanakini so o university. And I'm still recalling that up to now. Bon ebe, lo asurup le ekimat, erai ekimat. Apak ŋina abu ŋa ajenuna, na abetor ayaria iso, kotere abukor aokot. Anu amari ecoloŋ. Ecoloŋ lo da, adaun koete, adaun aitutub. Now, akoto ŋa aitub aurian, ebuto, ejai iŋisit duc ne ebakasi kiunde. Oro jeni House of Bishops. Bon ebe ajo okuny adiakar, inyo ba alosito kes alimor. Tere aiŋisit ŋin. So they are using aiŋisit ŋin anu aichallenging. Iŋarenene lo eprovince. Konye akoto eoŋ aiclearing na bon ebe ibore ainakini e House of Bishops aseun ekiror Okunya, kidau bo alemar da. Naarai aseun eke Okunya, mam eprovince arai House of Bishops adumut the whole information and the background about the person they elected. The reason, oponi ŋadi ibwaitai ituŋa lu mam ekotos ainera abeit, ibwaitai information ŋun. Orapitete aitu kesi ituŋa lu abeit akoni alimun. So, nepe alimoroto do, edoloto akiro do ŋun, epukunos akiro do ŋun, ibwapete do, aduŋon ebe erai abeit. So, akisip lo MEC ki eprovince, kapunata abalar Papa Bishop, bon ebe, when you see sin in the house, you shouldn't continue sleeping in the same house. Ejaas ituŋa lu adumutu advantage alomun okanisa kwape ikokolak. Naarai ilema ijo ibore nama erai yenikon, erai ŋin akoko. So, in a way, amariar ikapun lu, in fact, let me bring it in the name of Okunya. Konye mam erai ikapun kere elosete asoma akiro nu Okunya. We know what is happening down there. But I like the caretaker's approach. He's first of all going pastoral. But can we convince these clergy and also these characters of Christians to come back and do the right thing? Because really, isio nu itraining atai lu who have gone unethical. Esabet aileading Ikristayon, ayaŋar ikapun emebeit, every money has its activity. De ejenete imakio kede emolokai. De erai ibore ni ileic. Be lolo ejie lo kwana. In fact, the challenge is ekimat arai emoloka who is leading and leading not rightfully. Eŋetakinos akiro nu, what is your message to the Christians? Naarai mam ijo ipedori aibwo alimonokin when you are not upright. Ekot ibwo ejenere ijiri. The very Christians you are misleading today, tomorrow will also stand and look at you. Ŋesi ibore na amonye eoŋ, arai eoŋ akimat na amojoŋit. Atiakunit eoŋ Soroti by Papa Latwan Bishop Ilukor and also priested by Bishop Obaikol. 22 years in the ministry. Asesen eoŋ nu isomasi konye erai ibore ne etiono. Eno mecamuna, and this worry goes to the young clergy. What is your future? Icie ŋun nu ejaas aiguru are retired, do bikotene nu didik lu. What is your future in the church if you are being misled? Do you see that after this time you'll also be the next bishop or the next archdeacon? Nibala oni Ateso ebe asoma keje. Inera caretaker emonyere abeit. Etion asom, and I also want still to re-echo this. The church had its tools. Mam erai atemar ebe isomai ekanisa in the open. We have the canons. We have the ways to do everything. Konye imakio emiŋas akwes bala emamete iboro ŋul. Ayaut amorosit okanisa osit ebala erai ekanisa ibaŋiok. The constitution was put there. The canons were put there before even people came. I mean, every organ has its, you know, tool of reference of doing anything. Konye do kwana itamite aisiitikin iso, be oboŋutu ne, konye agirot ituŋa ikwanai, aitup nu ebeito. Na ijaikinit eoŋ atemar bwene ebe Ikristayon, especially the elders. Ituŋa nu emojoŋito Teso, I grew up. Wherever I've worked, you remain. Iboro nu ibala oni Ateso atuboi nu ekanisa. Wherever we are posted, we know be okanisa mutan, itwan mutan egogoŋ. I'm challenging those elders. Be oŋaren. Oŋaren. Inyouta sesa apukokin kus idwe. They have lost it. De elipit eoŋ ipolok da lu, keda amakio nu alomasi toma. Ebe iutasi yesi aŋetakin erono. I really have this disbelief. Eoŋ aite ipolok ikote nen aramaki papa ŋutan, arai toto ŋai ŋin ejai abaŋan tunopo naŋon. Emonyeŋ etau. Reverend, Ajai. Dodo bere kwana akiro nu, is it politics or it's about selfish interests of individuals? There is a politics and also selfish interest. You know, the devil is ruling. You can read it from all corners. The devil, darkness has really come to play in Kumi. And I know, I read some quotation somewhere that the world is suffering because of some good people who are keeping quiet. Not every vocal person is okay in the community. Ililiŋitos ituŋa who are being abused, yet they are contributing greatly to the church. Ililiŋitos. And wherever I've been all these 22 years, asesen eoŋ ebe they even withhold what they wish to give the church because of such behaviors. Ŋes eŋisite eoŋ those who are now in the play. Ŋin bakusa somo kanisa. Ebaka yo na iduk konye iutasi yesi aikona aiweliwel. Ipolok nu ajaasi kwana adukete. Konye adolu kwana apak aiweliwel. Look at the gap we are having in Kumi Diocese.